คำนี้ดีเอพิโซดนี้สนับสนุนโดย British Council Thailand This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรงคุณผู้ฟังครับเอพิโซดนี้เราทำกันบ้านเอาใจหลาย request ของคุณผู้ฟังเลยนะครับนั่นก็คือขอ British accent หน่อยซึ่งตัวผมนั้นก็ไร้ซึ่งความสามารถที่จะจัดเรื่องนี้ให้ได้ด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขอตัวช่วยถ้าเกิดจะเอา British accent ต้องขอใครล่ะครับก็ต้องขอตัวช่วยไปทาง British Council สิใช่ไหม British Council Thailand ก็เลยส่งคุณครูมาให้1ท่านมาเยี่ยมเยียนรายการคำนี้ดีนะครับซึ่งก็คือครูคิดดุลยะครับครูคิดจะอยู่กับเราตลอดเดือนมิถุนายนนี้ทุกวันพุธนะครับเราจะมาสร้างบรรยากาศและกลิ่นอายความเป็นบริติชกันที่คำนี้ดีนะครับเริ่มต้นเอพิโซดแรกกับประเด็นนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับว่าศัพท์สำนวนอะไรบ้างนะที่ใช้แล้วเราจะรู้สึกเป็นชาวอังกฤษแบบบริติชมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เอาแค่เรื่องการเลือกใช้คำก่อนนะเรื่องการออกเสียงยังไม่ลงลึกนะครับต้องติดตามใน EP ต่อๆไปรับรองว่ามีแน่นอนแต่ที่จะได้กันเต็มๆก่อนเลยก็คือจะได้ฟัง British accent ของครูคิดครับซึ่งดีงามมากๆทั้งเพราะทั้งฟังเพลินจนถ้าไม่บอกเนี่ยผมว่าคุณผู้ฟังคงไม่รู้แน่ๆเลยว่าครูคิดเป็นคนไทยแท้ๆนะครับแต่ว่าไปเกิดแล้วก็เติบโตที่อังกฤษนะฮะส่วนตัวผมเองก็จะพูดภาษาอังกฤษเป็นหลักนะในเอพิโซดนี้แต่ก็จะสลับภาษาไทยให้ด้วยเป็นระยะนะครับถือว่าฝึกฟังไปด้วยในตัวเนาะแต่ถ้าคุณผู้ฟังติดตามใน YouTube นะครับเราจะรีบไปทำซับตามให้แต่ว่าอาจจะต้องรอแบบนิดนึง 2-3 วันนะครับแต่มีให้แน่นอนครับบน YouTube จะมีสไลด์ให้ดูประกอบด้วยนะลิสต์คำศัพท์ตัวสะกดต่างๆจะขึ้นให้ดูนะครับยังไงก็ฝากไป Subscribe YouTube Channel ของ The Standard กันด้วยนะครับมาครับเริ่มเลย Let's go ครูคิด you can speak both Thai and English.Yes, I can. Fluently, from what we have talked before. I like to think so. Yeah, because your parents are Thai, but you were born in the UK. Yes, in London. Oh, in London. Right. Okay, and you moved back to Thailand like 10 years ago? Yeah, right? about 10 years ago. Cool. All right. And you've been teaching at British Council for how long? About last 5 years, since 2015.Okay, all right. So thank you so much for dropping by. Yeah, it's a pleasure. First of all, how should we call the people from the UK? Is it British? Is the term the Brits okay? Or how should we call you guys? Sure, I think the British is fine. The Brits...It's just a shortened version of the British, so I think that's... But it's okay to use. It's not too familiar. It's not too friendly or anything for people who like probably not already know each other well. No, I don't think so. I think it's okay to use the Brits. Okay. It sounds less informal anyway, and it's not too friendly. I would say it's fine. Okay. เพราะฉะนั้นคำที่เราสามารถจะเรียกคนที่มาจากประเทศอังกฤษก็คือสามารถจะเรียกได้ว่าทั้ง British people หรือว่า the British or the Brits ก็ได้ใช่ไหมครับ Sure. Yeah. How about the English? Is that correct to use? Yeah, I think you make a good point here because you've got to be careful when we talk about Britain or Great Britain. So it consists of people from England, Scotland, right. Wales, and Northern Ireland. Right. And there are some people who might be offended or might be a bit upset to be called English when right. especially if they're Scottish. Because I'm not from England. Yes, because I'm not from England. Right. So I think the term British is alright because it covers all four and I think it might be safer in a way. Yeah, yeah. You're right. So if you weren't sure, then maybe you could use the British. Right. Yes, but if you are being specific, I think you would need to check. ใช่อาจจะเป็นความรู้สึกเดียวกับที่บางทีเราถูกเรียกว่าเป็นคนไต้หวันแทนที่เป็นไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆครั้งเราเจอนะบอกว่า are you from like where are you from from Thailand or Taiwan no that's two different countries ก็บางทีเป็นเรื่องที่อาจจะ sensitive กับบางคนนะครับเราก็ควรจะแบบconsiderate
กับเรื่องนี้ด้วยนะครับดูแลความรู้สึกเขาด้วยบางทีเราไม่รู้ว่าเขาจะซีเรียสแค่ไหนแต่ว่าถ้าสมมติเกิดเป็นคำที่ปลอดภัยก็น่าจะเป็น British ซึ่งมันครอบคลุมทั้ง4ประเทศนี้นะครับคำถามที่2ครับ Do you find it offensive for people who's not from the UK but try to speak in the British accent because we find it fascinating I mean the accent and we try to sometimes try to imitate the accent and it might sometimes sound like we are mocking but we are actually not but would that be a problem for you guys to hear that I think in general, I'd like to think that, the British should be kind of proud or maybe happy that people are trying to imitate them, obviously in a good way, Right. and not mocking them. I think from maybe perhaps why some people feel that it might be a form of mocking is. Maybe I'm going to talk from a language point of view. So, some students, let's say, or some people who try and learn English, perhaps when they pronounce the words or they're trying to imitate the accent, for example, maybe their pitch is a bit high or they've overstressed a certain syllable of the word, and I think what can happen then is it affects their rhythm or the naturalness of the language. So that might be where some people get this kind of feeling from. But I think in general, most people probably that's not their intention. It's just it's just part of their learning process, I think, and they need to be perhaps made aware of that. And then they, and as soon as they become a bit more relaxed or something, then it sounds a bit more natural, I guess. เพราะหลายๆครั้งพอเราได้ยินสำเนียงอังกฤษเราอดไม่ได้ที่จะพูดตามเราก็พยายามเรียนแบบเพราะว่ามันแบบsound cool เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากมี accent แบบนี้ because Thai people are obsessed with British accent and I think they would rather have the British accent than the American one Really? yeah I think so because it sounds a lot cooler I think Okay, it's an interesting one. I mean, I know obviously in Thailand the culture is more influenced by American English for sure, especially with all the different kind of programs. Because we watch like Hollywood movies stuff. Yeah. Sure. Okay, and another question I want to ask you is that how would you describe your own accent? Is it typical British accent or is it more like the BBC's accent or the Queen's accent? I'd probably say it's more what we call in English, there's this term we use called RP. So maybe it's something which stands for received pronunciation. It's maybe more closer to the BBC English. I think as language teachers, we sometimes try to speak clearly, pronounce the words clearly. So it tends to maybe sound more like that. I wouldn't say it's... but I don't know, if I was speaking to another British person, say, right. I might not speak in the way that I speak in the classroom. So I might speak more like this as we're talking now. Also, this is like more of a conversational. Yeah, so maybe more like what my accent is. Yeah. So, but how would you speak if you were teaching the classroom right now? I would speak similar to this, but maybe just a little bit. It depends on the level. The level of the students. I think so because you wouldn't speak too quickly if they were beginners, for example, and you might have to enunciate more or I think more importantly is maybe choosing the word, so maybe not using such a difficult word, so maybe using a slightly easier word that a beginner would probably understand. Yes. All right. Okay. Yeah. วันนี้เราชวนครูคิดมาเพราะว่าเราอยากให้คุณผู้ฟังนะครับได้เรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับทั้งการออกเสียงสำเนียงหรือว่าศัพท์สำนวนอย่างที่ British English จะใช้ซึ่งมีเยอะมากที่แตกต่างจาก American English ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันที่บอกว่าคุ้นเคยกันเพราะว่าซีรีส์หนังต่างๆเนี่ยเราก็จะรับจากทางฝั่งอเมริกันซะเยอะเนาะ US ซะเยอะฮอลลีวูดต่างๆแต่ว่าBritish เขาก็มีอะไรที่น่าสนใจของเขาอยู่เหมือนกันวันนี้เราจะมาลองชวนครูคิดคุยครับว่ามีอะไรบ้างระหว่าง US กับ UK ที่แตกต่างกันนะครับ Okay shall we Sure Yeah sure For example like the restroom or the bathroom as we are more familiar
that's how the Americans say it. How would the British people say the word bathroom? Okay, so before we start with the difference between both American and or British English, say, I think in today's world, both Brits or British people and Americans, they tend to use these words interchangeably. So Right. they sometimes you might hear an American using the British term. So let's not be too strict. But in general, I'd say probably hear the word toilet used more commonly in England or Britain, let's say. So that's the kind of general word. Though you might also hear the word loo. The loo. Yes, the loo. L-O-O. That's right, the loo. Yeah. So that also is just an informal way of saying toilet, basically. So if we were talking, if we were having a chat and then you want to go to the bathroom, how might you say it? There's probably 100 different ways, but I would say, it depends on, I think, your relationship with the person. I think if you are friends, you probably say, I'm going to the loo, or I need to go to the loo. Right. Though you might use the word toilet. If you perhaps didn't know that person so well, or you've just met them, you might not necessarily use the loo. You might just say, I just need to pop to the toilet or something. Oh, yes. I see. But would you ever use the word restroom or bathroom? Possibly, yes. I don't see why not. I Right. mean, I think it depends on what word the person is used to using in their everyday life. Personal vocabulary. Yes, possibly. I mean, like I said earlier, there's no rule to say just because we're British we can't use the word restroom or Right, bathroom. right. And I think it just depends on, sometimes we get bored of saying the same word all the time, so Yeah, we want to exactly. use something different. Right. Okay. เราก็อาจจะอยากลองใช้คำว่า the loo บ้างเหมือนกันนะครับก็ฟังดูคูลดีนะ Okay. And how about this is a big one. Eraser. Something that you use to correct something that you like spell wrong, and then you need to use the eraser to correct the mistakes on the paper. How would the British person call the eraser? Well, we tend to use the word rubber. Rubber. Yes. I don't think there's any confusion in these two words really to both Americans or Brits, because the root of the word erase means to rub out. And rubber, the root is rub, which means to kind of erase in a sense. Right. Or it's the action that's happening when you use a rubber or eraser. So they're kind of the same really. But we tend to use rubber. Right. Yes. But in US English, we hear all the time that the US slang for rubber is not eraser. I see. Yeah. I think I know what you mean. Yeah. What you're getting at. So it's condom, right? Right, yes. But of course, because they know that condoms made from rubber, and Right. that. But we have an interesting word for a condom. Yes? Yeah. Which is? We call it a Johnny. The Johnny? A Johnny. Like the name of John. the person? Yeah, like the name of the person. Don't ask okay. me why, but we'll just call it a Johnny as well. ตอนนี้เราได้แบบแสดง UK เพิ่มมานะครับก็คือถ้าสมมุติเกิดจะเรียกถุงยางอนามัยหรือว่าคอนดอมก็คือ Johnny. Yes. Yeah, that's cool. Okay. And how about this one? The pants. Right. Yeah. If I say pants, what's the first thing that pops into your head? Well, without any kind of context, I mean, the British are going to think underwear. Underwear. Yeah. But for American, it means กางเกงขายาวอะ the pants is something you wear outside, not inside. But Right. for the UK English, it means something you wear inside. Right. Right? So what's the equivalent of pants in British English? So we say trousers. Trousers. Yes. With an S as well. Trousers. Trousers. We mustn't forget there are two legs. yeah ใช่ pants หรือว่า trousers สองขานะครับเติม s เสมอนะครับถ้าเกิดเป็น American English ก็คือ pants แต่ถ้าเกิดบอก pants คนอังกฤษจะคิดถึงกางเกงในก่อนนะครับถ้าเกิดกางเกงนอกเนี่ยกางเกงขายาวก็คือ trousers How about sweaters In England, we say jumper. jumpers Yes. Okay Is it going to be something different if I say sweaters to you guys or No, I don't think so. I think I think so basically the British it's know, the same yeah, thing it's the same thing. Yeah, Okay, but just we just prefer to use jumpers jumper. But I mean, if you go to a clothes shop these days, you might, if it says it's an American brand, so you might see the word sweater in Right. the UK. I think it's more of a spoken term, jumper, which British people use. But like I said, I think we're aware of both words. ก็คือแล้วแต่เราจะเลือกใช้เนาะแต่ว่ามันก็คืออย่างเดียวกันหรือว่าคำว่ารองเท้าผ้าใบอะครับ sneakers
Okay, yeah, this one is, I think I would say people around the world are probably more familiar with the word sneakers, where the British, we tend to say trainers. trainers Yes. and it's exactly the same thing right It's exactly the same thing. I think what it is they both mean a form of sports footwear, sports shoes, basically. And trainers, if we think about the root of the word train, so you would wear kind of like sports shoes to train. When you perhaps. train. Yeah, so that's where it's, I think probably where it originated from. And in today's youth, they like to wear trainers because it's comfortable and fashionable, and that's where it's... Yeah, it makes more sense than sneakers because I don't know why it calls sneakers. Like something you wear when you sneak. I don't know. Maybe when you're sneaking away, because the trainers they're like sportswear, so you can sneak away, run away, or something. Perhaps I don't know. We need an American to confirm that or something. yeah ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า sneakers นะครับแต่ว่าtrainers มันดู make sense นะก็คือรองเท้าที่เราใส่ตอนเราเทรนตอนเราฝึกตอนเราซ้อมนั่นเองนะครับหมวดเสื้อผ้านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่า pants sweaters trainers pants sweaters sneakers มันคือ trousers jumpers and trainers ใน British English นะครับอีกคำหนึ่งที่คิดว่าน่าจะคุ้นเคยกันว่ามันมีคำที่ต่างกันจริงๆก็คือคาว่าขยะครับ garbage or trash how would a British person call trash We say rubbish, yes. Rubbish. But we also, or maybe sometimes you might hear the word waste. Okay. Yes. So, but in general, I think we'd say rubbish. Rubbish. Which obviously has another meaning as well, because when we think of rubbish, we tend to think of something that we throw away. So, as a slang, if we call something rubbish, Right. then it's probably not very good. yeah nonsense or yeah Depends if you're directing it at a person or something as well. right Yes. ขยะนะครับจริงๆภาษาไทยก็เหมือนกันเนาะคำว่าขยะบางทีเราพูดถึงเรื่องขยะคนขยะมันก็จะมีอีกความหมายหนึ่งได้เช่นเดียวกันเหมือนกับคำว่า rubbish I think they're the same. Yes, in Yeah. Thai, it works in the same way. right okay and even in the US English trash it could literally means trash or someone who's a trash Sure, Americans have the term like not a very nice term, and I wouldn't recommend people using this. But they have this term trailer trash. Right. So people who live in like caravans and stuff, so they kind of look down on them and call them trash. Yeah. right or white trash Oh, we possibly hear as that. well, yes, yeah yes. we hear that but it's not very nice Yes, so don't these call are- anybody that I think you better be very careful when you use these words. Right. Yeah. Sometimes we know the words just to understand, Sure. not to use. Sure. Yeah. คือรู้เอาไว้เพื่อที่จะรู้ว่าอย่าพูดแต่ว่าเราเข้าใจนะครับบางทีเราโดนหลายๆคำเลยคือรู้เอาไว้เพื่อเวลามีคนพูดถึงนินทารู้ว่ามันคืออะไรประมาณนั้นนะครับแต่ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปพูดคำเหล่านี้นะโอเคdrugstore ร้านขายยา how would you say it in British English We've got two words. I think today we probably use the word pharmacy. Okay. But in the old days, or more commonly, people might use the word chemist. chemist Yes, chemist. So if we think about the root, chemist comes from chemistry. So a chemist used to be a person who dealt with chemicals. So basically drugs are chemicals, aren't they? So that's where I think where originally the term came from in England. And a chemist was specifically a shop where you had medicine, which is slightly different to a pharmacy today where you have other kind of hygienic products like toothpaste and stuff, whereas in the past maybe, Right. they were more specific. Yeah. drugstore นะครับใน US English ร้านขายยา pharmacy ต่างๆใน British English ก็ทั้ง pharmacy แล้วก็ chemist นะครับ and what about soccer ฟุตบอลคนไทยก็คือฟุตบอล Right. กีฬาที่ลูกกลมๆข้างละ11คนใช้เท้าเตะนะครับ so that's soccer to the US Right. but for the UK that's not soccer Sure. I mean, there's a lot of history of this, but obviously we use the term football. Now, I think there's, in America, they have American football. Right. So maybe one of the reasons is that helps distinguish between the two for them, calling it soccer and American football, or otherwise they might get confused. Right. Whereas in the UK, I think I read about this somewhere that originally it was
called soccer or something, but the British decided to change it afterwards and went for football. I mean, don't quote me on that, but but you know, for It football, makes more sense though. You know, the ball you play with your foot. yeah, it's clear, isn't it? Because you Yeah. know it's a foot and a ball, Very right? yeah สำหรับคนไทยเหมือนกันเนาะฟุตบอลก็คือเราเล่นด้วยเท้าเตะด้วยเท้าฟุตบอลก็น่าจะใช่แต่ทีนี้พอมันมีอเมริกันฟุตบอลแล้วเขาก็เรียกย่อๆว่าฟุตบอลมันก็เลยงงๆว่าตกลงแกหมายถึงลูกกรีหรือลูกกลมกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค what about this word ถ้าสมมุติเกิดเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้ถ้าสมมุติเกิดเป็น US English เขาจะเรียกว่า principal the head of the teachers in school And what about the UK version of this word? Well, we do use principal sometimes, but Yeah. I think we also have another word, maybe a headmaster. Yeah. So the headmaster is the master of masters, I guess, and Yeah. the teachers were called masters. Oh, yeah. Okay, so Right. the headmaster is the top teacher, basically, Right. and that tends to be a word when you mention Harry Potter. If you have that image of like a traditional kind of private boarding school in the UK, so this tends to be a common word you hear for sure. But I think in a maybe a modern day state school or say a grammar school or comprehensive schools that are sometimes called, you might not hear this word. You might hear the word more of a principal. Yes. หรือว่าคำว่าสมมติเราจะไปเติมน้ำมันขับรถแล้วก็แวะเข้าปั๊มเติมน้ำมันซะหน่อยถ้าเกิดเป็น US English ก็จะบอกว่า gas should be stop for gas ก็คือ gasoline มันคือน้ำมัน but in British English you call this thing differently right Sure, I think it's the same. In Thailand, we use the word petrol, which comes from petroleum. Petroleum. And it makes much more sense because that's after the process, that's what comes out. Right. And I think with gasoline, which is fine. But then again, if you think in Thailand, you've got things like gas soho and Thai. stuff. So maybe it might confuse some people here. But Right. but yeah, but it's good to know that ครับ it's called differently. right gas นะครับ gas หรือ gasoline ใน US English แต่ถ้าเป็น British English ก็มักจะเป็นPetrol. okay Yes. petrol what about okay talking about car เราเรียกสิ่งที่ภาษาไทยคือกระโปรงหลังกระโปรงรถใช่ไหมครับถ้าสมมุติเกิดเป็น US English เขาจะเรียกว่า a trunk of a car let's keep this in the trunk keep your sneakers in the trunk Right. so you guys don't call it trunk obviously Sure, I think we call it a boot. a boot Yes, the boot. BOOT like something you wear Yeah, like the pharmacy, you have here boots, the boot, BOOT. But yes, more from the type of shoes, Right. boots, yes. Oh, okay. And I think where it comes from is back in the day when there were more horse carriages. On the back of the carriage, there used to be this area where people used to stand. But then after time, it became a place where people put their boots. I see. And then as time has moved on and cars came in, it evolved, and they've just called that back part the boot, basically. กระโปรงหลังนะครับถ้าสมมุติเกิดเป็นBritish English เรียกว่า boot of a car เป็น US ก็คือ trunk of a car นะครับเป็นอีกคำหนึ่งที่แตกต่างกันหรือว่าไฟเลี้ยวครับที่เราจะเรียกว่าไฟติ๊กแท็กนี่นะฮะหรือว่าไฟเลี้ยว in American English call it blinkers Right. yeah but British English We use the word indicators. indicators Yes. So this one's just pretty similar to eraser and rubber. I mean, that the root of both words to blink, so it means like flashing, right? And to indicate, it's to signal. So because the lights are there to signal or to indicate, and normally they blink, don't they? So when you turn them on, so that's what both of them mean. But blinkers does have another meaning though, because you know when you cover up the horse's eyes. Have you heard that one? no not at all Okay. what is it again When the horses, you cover up their eyes so that they don't, to keep Get them distracted? calm. Yeah, then they get, race horse yeah, I've heard really they're called blinkers cool as well, yeah. I didn't know that Yeah. okay Maybe it's to stop them blinking. I don't know. okay I might be wrong. I'll have to check that one actually. okay blinkers นะครับถ้าเกิดเป็นไฟเลี้ยวในแบบ US version ถ้าเกิดเป็น UK จะเรียกว่า indicators นะครับwhat about ทางเท้าครับถ้าเกิดแบบคำสวยๆในภาษาไทยก็จะเรียกว่าเป็นบาทวิถีนะครับก็คือทางเท้าที่เราเดินนี่แหละแล้วก็บางทีมีหาบเล่แผงลอยแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วใน US English เนี่ยจะเรียกว่า a sidewalk ก็คือทางเท้า but for British English
you call it what A pavement. pavement The verb pave means to put down something on a surface. So maybe that's for walking rather than the roads which weren't paved in the past. Right. So that's where the carriages or the carts or the cars in the old days, they just drove on the road. ครับทางเท้านะครับ sidewalk แบบ US แล้วก็ pavement แบบ UK ครับ subway ล่ะครับรถไฟใต้ดิน US น่าจะใช้คำว่า subway ซะเยอะนะครับแล้ว for UK English Yeah, we use the term underground. underground Yes. yeah I mean, they both mean the same thing, don't they? Subway means sub means under. If you think Right. of the word submarine, underwater. So subway is a way that's under the road, I guess. And underground is Yeah. under the ground. So, yeah. just like the way it Yeah, sounds Yes. yeah but you guys have another word for the underground right Well, in London, for sure, we call it the tube. Is that the one you're familiar Right, yeah, with? Right. sure. I mean, that's because the underground network in London, it looks like a tube. So, yeah, basically the underground trains are moving around in tubes, I guess. So that's where it comes from. yeah the tube ก็คือรถไฟใต้ดินนะครับในอังกฤษแบบ British นะครับ okay let's move on to fall as in like season ฤดูใบไม้ร่วงนะครับซึ่งบ้านเราก็ไม่มีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงฤดูใบไม้ร่วงในอเมริกาเขาเรียกว่า fall it's fall is coming but for the British English you call it We use autumn. autumn Autumn, yes. okay So sounds better, right? yeah fancy of course yeah autumn It's probably a bit harder to say as well. Fall, Right. fall makes sense though, because like you were saying, it's a season where the leaves fall off the trees. Right. So I don't know. I think it's pretty direct there. Yeah. AUTUMN but you don't pronounce the N at all right autumn Yes. right The N ไม่ออก is เสียงนะครับมีไว้เก๋ๆเนาะโอเค มะเขือครับอีกคำหนึ่งที่เราจะคุ้นเคยว่าถ้าเป็น US English นะครับก็จะเรียกว่า eggplant ซึ่งมันก็แปลกๆเหมือนกันนะว่าทำไมเป็นต้นไข่นะครับ eggplant แปลตรงๆก็คือเป็นต้นไข่เนาะ but in British English another fancy word Yes. Aubergine. aubergine wow I couldn't have guessed like that this is the same thing as eggplant Right. yeah aubergine but I kind of if you say the word aubergine the first thing I would think about is the color Right. Yeah. What color do you think of? it's like purple Right. Yeah, I've met some Americans who weren't familiar with the word aubergine as well initially, and some British people maybe. But they both mean the same thing, and you do think of that purple plant. I would say maybe the word eggplant is closer to how it looks, because if you look at the top or the bottom part of the aubergine eggplant, it looks kind of like an egg shape. Yeah. yeah. So it's might be a easier word to remember in that sense. ครับแต่ทั้งสองคำนี้ก็คือมะเขือนั่นเองนะครับมะเขือม่วง Yes, มะเขือแบบ yes. มะเขือลูกยาวๆไม่ใช่มะเขือบ้านเราที่เป็นมะเขือเปาะมะเขือพวงไม่ใช่นะครับลูกใหญ่ๆสีม่วงๆนั่นคือ eggplant หรือว่า aubergine right โอเคน้ำอัดลมครับก็มีอีกคำหนึ่งที่มีหลายคำอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเป็น US English นะครับก็จะได้ยินบ่อยๆว่ามันคือ soda Right. yeah how about in the British English I think there's a couple of words we use. We use fizzy drinks. fizzy Yes. FIZZY Yes. ZZY. Okay that's another big difference เรา US จะบอกว่า Z แต่ว่าภาษาอังกฤษคือ Z นะครับครับ Yes โอเคนั่นคือ fizzy drink Fizzy drinks. okay Or maybe we use the word soft drinks. ใช่อันนี้เราก็คุ้นเคยกว่าเนาะ soft drink Yes ก็คือน้ำอัดลม Right. okay The soft means, I think it's in contrast to maybe a hard drink, for example, alcohol. Right. so it's lighter than alcohol. Yeah. I think the Brits have a bit of a history of their drinking. So. ครับ Yeah. แล้วก็คืออีกคำหนึ่งแล้วเราน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า soft drink นะครับแล้วก็ fizzy drink FIZZY fizzy drink ก็คือน้ำอัดลมนั่นเองนะครับ and how about the something that you put on the wound like when you cut yourself and you how do you call that So we call them plasters. plasters Yeah, plasters. yeah มันคือ band-aid Right. ใช่ไหม band-aid ก็ Yes. คือพลาสเตอร์ยา
จริงๆภาษาไทยเอามาจากอังกฤษเยอะกว่าของอเมริกันเยอะเลยเนาะพลาสเตอร์ยาเราก็เรียกว่าพลาสเตอร์ยา Oh yes, because you use the same word, don't you? Use Right. the plaster. Yeah. Yes. ใช่โอเค and how about อันนี้พูดถึงทรงผมมั่งทรงผมที่เวลาเราตัดเป็นหน้าม้านะครับตัดก็คือตัดแบบตรงไปเลยอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษแบบ US จะเรียกสิ่งนี้ว่า bangs Right. bangs Yes. bangs แต่ UK จะเรียกว่า Fringe. fringe Yes. fringe fringe นะครับแต่ it's the same thing It's the same thing. Yes, it's just a different word. right It's just that when a bangs or fringe is when you cut your hair and there's that little bit left at the top that covers your forehead, right? So yeah that's what it means. เพื่อไปตัดผมในอังกฤษนะครับจะได้บอกเขาได้ว่าถ้าตัดหน้ามาก็ใช้คำว่า French มีคำไหนอีกมีคำว่า when you want to go to the bathroom and you want to be specific probably like to your friends like it's not a number 2 but it's number 1 how would you say it They're kind of similar, aren't they? We use we, and and the Americans tend to say p, I guess. yeah. But I have to go pee Yeah. but you would say I have to go we right well, I think they're the same. I mean, British people would use p as well, I think. Also, there is another word. Again, it's a slang informal. Perhaps you probably don't need to remember this, but sometimes we say we go for a leak, maybe. yeah I don't know if you've heard this one the before. US English also have this like take a leak Yeah, take but a it's leak. not very polite is it Well, that's what I mean. I mean, I think p and we, they sound very kind of kiddie kind of language. They're kind of cute. cute. Yeah, so people don't get offended by that too much. Yeah, exactly yeah. Yeah ทำให้การเหมือนไปฉี่อะไรครับมันก็ดูดีกว่าอีกคำหนึ่ง หรือว่าแบบถ้าเกิดเป็นเด็กๆก็บอกไปทิ้งช่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูน่ารักขึ้น euphemism right Yeah. Okay อีกคำหนึ่งที่เราจะคุ้นเคยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเรียนภาษาอังกฤษมานะครับเขียนประโยคทุกครั้งต้องจบด้วย that dot That at the end of dot. the sentence how do you say it Full stop. full stop Yes. which is the word Thai people use mostly full stop Yeah, เราจะใช้ I think so, full yeah. stop ตลอดเพราะว่าเราน่าจะเรียนแบบ British English ค่อนข้างเยอะอันนี้ส่วนตัวนะตอนผมโตขึ้นมาเริ่มดูหนังฟังเพลงถึงจะ yeah that's when I get exposed to American English but when I went to school from like grade 1 I was more used to British English like I would be taught a torch not flashlight for example or trousers not pants yeah แต่พอโตมาเสร็จปั๊บเราไปดูหนังฟังเพลงเราถึงรู้สึกว่าคุ้นกับอเมริกันอังกฤษมากขึ้นนะครับแต่ว่าอเมริกันจะไม่เรียกจุดที่ท้ายคำว่า full stop อาจจะเคยได้ยินว่ามันคือ period ก็คือจุดที่แบบจุดสุดท้ายนั้นนะครับ yeah that's kind of fun Yeah. And like you said we don't necessarily have to stick to only one side of the terms we can like mix and match just to have fun with the language right Sure. yeah any other terms or words or expressions that we should know about the British actually I hear the word bloody a lot like British people tend to use bloody all the time is it because there's a word blood in there Right. so we sound like it's something like not very pleasant so is that unpleasant word to use No, I don't think so. I think in English it's more it's used for emphasis. So it's pretty boring just to say very. So I don't know if you wanted to say very, very. You want to repeat the word. So I think the effect of, like you said, the image of blood. It's a strong image. So it's a kind of like a very times 5 or something. I don't know. So when we use it obviously to describe something and to give it more effect. So if we say, oh, that was bloody good. So we mean that was very, very, very good. Obviously, if you change the word good to a negative word, then you are emphasizing how bad it was. Yes. Right. So Okay. it's an emphasis, I think. But I don't think it doesn't necessarily mean it has to be have a negative kind of meaning to it when you use it. Yeah. I think it's more the word that comes after it that Right. will
will determine. Right. So the US equivalent might be like damn, like it's damn good. Yeah. Yeah. So again, damn has a negative kind of effect initially. itself. Yes. So damn. But again, because you've got damn good, so you've got the word good behind it. It's making it sound it's much better than it's not just good, it's very, very good. Yeah. Right. Sure. ก็เป็นคำที่เราได้ยินคนอังกฤษแบบอังกฤษใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับเป็นคำที่เรียกว่าเป็นแบบว่า intensifier Yes, we could Yeah. call it that, yes. yeah, ก็คือเป็นคำที่ใช้เน้นนะครับแล้วก็เพิ่มดีกรีความเยอะของ adjective อะไรก็ตามที่ติดตามมันมาใช่ไหมครับโอเค That's exactly what else should we know to be able to sound more like a British person What about the word dodgy? dodgy What have you heard this word before? yeah I actually it's my personal favorite sounds so cool so basically what does this word mean Well, if something is dodgy, it normally has a negative meaning. So if we think of the word dodge, which means to get out the way, right to move aside. มันคือหลบภาษาไทยมันคือเนาะหลบ Yes. You would หล normally บซ่อนๆอย่างนี้ move out the way of something if it was a danger to you. So maybe. So if we use this as an adjective. So if something's dodgy, it's a bit strange, not very good. Yes. Or there's something wrong with it, maybe. right Yes. so the US equivalent might be suspicious or shady or dubious I think dubious and suspicious are more common, where shady might have a kind of a similar effect. Because when something's shady, if you think about the shade, what color is the shade? right It's dark It's dark. And when Yeah. we think of something that's black or dark, Right. we tend to think of something that's more negative, right? Right. So if we say that's a bit shady, or Right. if someone's a bit shady, that person's a bit suspicious. It's something like there might be not good. something wrong going Yes, on over there yes. ก็คือมันมีความลับล่อมีรับลมคมในใช่ไหมครับ shady ถ้าสมมุติเกิดเป็น American English นะครับแต่ว่า dodgy คือ British English ที่ได้ยินบ่อยมากเลย okay what else Yeah, this is an interesting one. And to be honest, not sure if Americans do use this word commonly, but the British certainly do. So when we're feeling a little bit hungry, so maybe we might say, "I'm feeling a bit peckish." peckish Yes. So if we think of a bird, and when a bird uses its beak to peck at things, when it wants to eat something. เขาว่า peck มันคือจิกอาหารเนาะจิกอย่างนี้ก็โดยใช้ beak ก็คือจะงอยปากในการแบบจิกอาหารกินแบบเหมือนแบบไก่หรือว่านกพิราบที่แบบจิกข้าวเปลือกอะไรอย่างนี้นะครับนั่นคือ peck เพราะฉะนั้น peckish means you're hungry a little bit Yeah, it's like you want to snack or you want to eat on something. Yeah. Okay. So, but it doesn't necessarily mean, I don't know, it might not, if we go into the deep meaning, it might not mean you want to have a big heavy meal. You just Right. want to snack on things, you were just feeling a bit hungry, but you're not very, very hungry. Maybe just starting. อยากกินอะไรเล่นสักนิดหนึ่งประมาณนั้นนะครับ peckish หิวนิดนึงประมาณนั้นนะครับ what about reckon So reckon is basically another way of saying think. So instead of saying I think, a lot of people say I reckon. So is that more formal or I think it's more informal for sure. okay More colloquial. really Yes. okay it looks a bit formal to me like it's not just think but you reckon I don't know No, I don't. I mean, for sure, if you were writing, then you would probably use think over reckon. Reckon's definitely more as a word that we use for speaking. อ๋อโอเค Yes. ได้ยินคำนี้บ่อยมากแล้วก็เห็นคำนี้บ่อยมากในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ reckon จะใช้แทนคำว่า think Right. but it means like exactly the same thing right Yeah, it means exactly the same thing. So, what do you think? What do you reckon? It's the same. Yeah. Okay. Obviously, there are other ways. Like you could say, "What are your thoughts?" That sounds a little bit more formal than that. Yeah. Right. So, what do you reckon? So you hear that quite often between British people. What do you reckon, mate? Oh, mate's another one. Yes. Yeah. That's one that maybe we it sounds Australian to me too Yeah, Australians use the word mate as well. So, Yeah. so
friends or people who know each other quite well, we tend to call each other mates. right or buddy Buddy's American Yeah, I think Americans tend to use buddy more. Yeah. Yeah, but I've heard loads of British people use buddy as well, or the word dude. Dude. Yeah, yes. Dude. You're pretty good. It's fun to say it, right? Yeah. Dude. Yeah. Do you have the equivalent of the word dude in British English? I think mate. That would probably okay. be mate. Yeah. The first word that comes to mind would be, "How you doing, mate?" Okay. That's probably a bit more Australian there. Yeah. But, how's things going, mate? Yeah, mate. Yeah. Pal, maybe. What's up, pal? No, You say pal too? Sometimes, but maybe not so often. I think mate's quite a common. I grew up saying the word mate quite a lot. Okay. Can you say mate to the girls? Your female friends? Good question. No. Sound a bit strange, really. I think it's a bit more unnatural. Because in American English, we say like guys a lot. You guys. Yes. Yeah. And it's not exclusively to the male. We can also say you guys to, the female also. Sure, it's become one of those words where you can use it for both to address male and females. Obviously, some females would disagree. They might not be too happy to be called a guy, but I think that's perhaps a personal preference. Right. Yes. So. Okay, sure. What about in it? I thought that was one of your favorites. In it. Oh yeah. In it. Yeah. In it. Sure. So in it is basically it's a short form. I'm going to call it a lazy form of saying the full word is isn't it. Yes, isn't it. But as you can probably hear, for someone to say that isn't it, they've got to use quite a lot of energy. Whereas when you just say in it, it just kind of it's smooth, it flows, and it's easier to say. And you find a lot of young children or teenagers these days, especially using in it. I guess it's no different to want to becoming wanna, going to becoming gonna. So these are kind of similar. It's just the lazy form. The lazy form. ชอบมากเลยคำนี้ Yes. But isn't it sounds a lot cooler if you want to sound more like British person. Yeah, but I guess it's like the formal British person and informal British person. So you could use either isn't it or in it, right? Sure. You could use the full form. Is it not? Wow. Oh yeah. And that means that you'd have to. Is it not? Is it not? Wow. Yes. Yeah, so maybe if you want more impressive, the Queen's English, perhaps. So if you wanted to sound more like that, then you say, "Is it not?" Okay. Yeah. คุณผู้ฟังครับช่วงนี้ British Council เองก็ตระหนักเนาะว่าเราไม่สามารถจะมาเจอหน้าค่าตากันได้แบบเหมือนที่เราเคยทำเพราะฉะนั้นก็มีการปรับนะครับปรับตัวปรับจูนให้ทุกอย่างเนี่ยสอดคล้องกับนโยบาย social distancing หรือว่า physical distancing นะครับก็ new normal กับเขาด้วยที่ British Council เนาะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของออนไลน์แล้วก็ face to face นะครับพูดถึงเรื่องคอร์สออนไลน์นะครับตอนนี้ British Council เขาเปิดคอร์สเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์แบบ real time นะครับผู้เข้าเรียนทุกคนยังได้รับประสบการณ์การเรียนรู้เหมือนกับการเข้าห้องเรียนมากที่สุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นทักษะฟังพูดอ่านเขียนทั้งแบบเป็นคู่ทั้งแบบเป็นกลุ่มกับเพื่อนร่วมคลาสนะครับโดยจะมีคุณครูประกบอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้คอร์สออนไลน์ที่ British Council ลดขนาดลงมาเหลือประมาณคลาสละ 4-10 คนไม่เยอะกว่านั้นเพื่อที่คุณครูจะได้โฟกัสทุกคนได้อย่างเต็มที่นะครับตอนนี้เปิดรับสมัคร3คอร์สนั่นก็คือ My Class ออนไลน์นะครับคอร์สภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใหญ่ครับOnline Advantage เป็นคอร์สภาษาอังกฤษสำหรับเด็กนักเรียนประถมและมัธยมนะครับแล้วก็สุดท้าย IELTS Coach เป็นคอร์สเตรียมตัวสอบ IELTS ซึ่งใครสนใจสอบวัดระดับภาษาออนไลน์แล้วก็รับคำปรึกษาออนไลน์นะครับติดต่อมาได้เลยที่ British Council ครับมีเพจบน Facebook นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยเสิร์ชปั๊บเจอปุ๊บนะครับและโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับคุณผู้ฟัง The Standard ในช่วงนี้ก่อนวันที่17มิถุนายนนะครับส่งอีเมลมาที่ info@britishcouncil.or.th นะครับระบุหัวข้อว่า free trial class The Standard ครับ free trial T
TRIAL นะครับแล้วก็ class The Standard ครับบอกชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ในอีเมลมานะครับหรือว่ากรอกรายละเอียดบนลิงก์ใน Facebook Post พร้อมกับระบุว่าเป็นคุณผู้ฟังคำนี้ดีพอดแคสต์จาก The Standard นะครับจะได้ทดลองเรียนฟรีทันที1คนต่อ1ครั้งละ1ชั่วโมงครึ่งนะครับรีบๆเลยเพราะว่าโควต้านี้มีจำนวนจำกัดนะครับและอยากจะเลือกเรียนฟรีอะไรเลือกได้จากทั้ง3อันเลยครับไม่ว่าจะเป็น My Class Online จะเป็น IELTS Coach หรือว่าเป็น Online Advantage นะครับลงทะเบียนรับสิทธิ์ภายใน17มิถุนายนนี้นะครับสำหรับคลาสเรียนออนไลน์ภายในเดือนมิถุนายนเท่านั้นครับช่วงนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงนะครับรวมถึงเรื่องของการเรียนการสอนการศึกษาต่างๆด้วย British Council ก็ปรับตัวให้สอดรับกับ New Normal นะครับคุณผู้ฟังทุกคนน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกคนเราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันไม่มีใครทำอะไรเหมือนเดิมเป๊ะอยู่แล้วนะครับผมว่าเป็นความสนุกด้วยซ้ำไปนะว่ามีอะไรใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆกำลังรอเราอยู่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเรื่องของความรู้เรื่องของทักษะทางด้านภาษานะครับเราหาความรู้หาอะไรดีๆใส่ตัวเราได้เสมอครับ British Council เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่อยากแนะนำในวันนี้นะครับวันนี้ได้อีกฟิลหนึ่งเนาะอาจจะมีภาษาอังกฤษเยอะหน่อยนะครับแถมมี2 accent สลับกันไปมาด้วยแต่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละภาษาอังกฤษมันมีหลายสำเนียงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีสำเนียงไหนถูกต้องแล้วมันก็จะปนกันไปแบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณครูคิดดุลยะแล้วก็ British Council Thailand มากๆครับพุธหน้ากลับมาเจอกันใหม่กับความ British แบบนี้นะครับเรามาสรุปศัพท์สำนวนแบบ British กันจากคำนี้ดีเอพิโซดนี้ครับloo the loo หมายถึงห้องน้ำนะครับถ้าเป็นอเมริกันก็จะบอกว่า bathroom หรือว่า restroom แต่ British จะพูดว่า loo rubber หมายถึงยางลบเท่ากับ eraser ใน US English ครับ rubber trousers กางเกงขายาวครับเท่ากับ pants ในแบบอเมริกัน trousers jumper เสื้อสเวตเตอร์ครับ jumper trainers รองเท้าผ้าใบเท่ากับคำว่า sneakers ในอังกฤษแบบอเมริกันนั่นเองนะครับ trainers rubbish คือขยะนะครับฝั่งอเมริกันบอกว่า garbage หรือ trash แต่ทาง UK บอกว่า rubbish chemist คำนี้เท่ากับ pharmacy เท่ากับ drugstore นะครับก็คือร้านขายยานั่นเอง chemist football ถ้าชาวบริติชพูดฟุตบอลหมายถึงฟุตบอลเดียวกันกับบ้านเราซึ่งก็คือเป็นกีฬาที่ใช้เท้าเตะลูกกลมๆนะครับทางฝั่งอเมริกันอาจจะหมายถึงอเมริกันฟุตบอลซึ่งเป็นลูกรีๆครับฟุตบอล headmaster ก็คือ head ของ master ทุกคนซึ่ง master ก็คือคุณครูเพราะฉะนั้นคำนี้คือครูใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่นะครับทางฝั่งอเมริกันบอกว่า principal แต่ถ้า UK จะบอกว่า headmaster petrol คำนี้ก็คือน้ำมันครับน้ำมันรถที่เราเติมกันฝั่งอเมริกันบอกว่า gas หรือว่า gasoline นะครับนั่นคือ petrol indicators คำนี้ในฝั่งอเมริกันจะเท่ากับคำว่า blinkers อันนี้คือสัญญาณไฟเลี้ยวครับติ๊กแตกติ๊กแตกนั่นเอง indicators pavement นี่คือทางเท้าครับฝั่งอเมริกันบอกว่า sidewalk ฝั่ง British บอกว่า pavement tube คำนี้เป็นแสแลงหมายถึงรถไฟใต้ดินนะครับหมายถึง subway หมายถึง underground นั่นเอง tube autumn ฤดูใบไม้ร่วงครับฝั่งอเมริกันเรียกว่า fall British เรียกว่า autumn aubergine เป็นมะเขือม่วงที่ฟังดูแฟนซีมากๆนะครับ aubergine ก็เท่ากับ eggplant นั่นเองนะครับมะเขือม่วงครับ aubergine fizzy drink หรือ soft drink ก็คือน้ำอัดลมครับ fizzy drink plaster คำนี้ British กับบ้านเราใช้ตัวเดียวกันนะครับ plaster ยาครับหรือบางทีจะได้ยินฝั่งอเมริกันพูดว่า band-aid นั่นก็คือ plaster fringe ผมหน้าม้าครับฝั่งอเมริกันอาจจะเรียกว่า bangs ฝั่งอังกฤษจะเรียกว่า fringe wee คำนี้คือฉี่หรือว่าชิงช่องแหละครับฝั่งอเมริกันคือ p ครับฝั่งอังกฤษบอกว่า wee full stop คำนี้บ้านเราและฝั่ง British ใช้อันเดียวกันเลยนะครับคือจุด full stop จุดที่จบประโยคนั่นเองนะครับฝั่งอเมริกันเรียกว่า period บ้านเรากับอังกฤษเรียกว่า full stop bloody คำนี้แปลว่า very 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 คือมากๆโคตรครับ bloody dodgy
คำนี้คือน่าสงสัยดูท่ามีลับลมคมในมีกลิ่นไม่ค่อยดีน่าจะมีออร่าความชั่วร้ายแฝงอยู่นั่นคือ dodgy peckish แปลว่าหิวนิดหน่อยอยากจะกินอะไรเบาๆอาจจะยังไม่จัดหนักนะครับหิวนิดนึงก็คือ peckish reckon คำนี้ใช้แทนคำว่า think ได้เลยนะครับความหมายเหมือนกันเปียบ reckon คือคิดครับ reckon mate คำนี้ก็แปลว่าเพื่อนนั่นเองหมายถึง buddy หมายถึง pal หมายถึง dude ประมาณนี้นะครับ mate และสุดท้ายครับ in it เป็นคำย่นย่อมาจาก isn't it นั่นเองนะครับเอาไว้จบท้ายประโยคเป็น question tag ครับ in it และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่เอพิโซดแรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 3,665 คำและสำนวนครับและนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ครับผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears